Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kessú Arkanor bútore military torfóttun Íngila kessú Mogólla búliyóre Bormá ziín asé iínoré motot gorá gorér hoódde iínor baabute, ar yar baade ziín néki íngila NUG dua PDF e beca diyar military hókumotóre íngila kessú olfo thaimor modé military hókumotóre íngila Bormár rajdhánottún neli zaibólla búliyóre órdhar goijjé dé iínor baabute, ar zibá néki íngila Malaysiar Prime Minister asé, ibár dormiyanor modé dua ar íngila Saudi Arobor baccá Salman bin Abdul Aziz ibá, ibár loiyóre íngila Rohingyar baabute mocora goijjé dé iínor baabute hoiyúm búli acá gorír. Foóila sátor modé ziín néki íngila Bormár military torfóttun Arkanor bútore Bormá koum ziín asé, iínolla búliyóre beca diyar háiddo ókkol, malfottor ókkol Arkanor bútore foóñsaiye hoódde, yiáno kessú báiyaindór riport mutafek zana giyé. Ar yar ziín néki íngila Aikkafor ékule cáukthor modé becá beci íngila military torfóttun Mogóllai soil fat ar íngila dabai cúk ar íngila moris, fiáñs, roón, iínolla, iín íngila tinnán nebi loiyóre Arkanor bútore Bormá koum Mog zati ziín asé, iínolla búliyóre hána fina motot gorá ókkol becá beci íngila Bormár thiañ 3 kuthi thiañ kimot asé dé íngila jiníc ókkol Bormár Mogólla búliyóre military torfóttun foóñsaiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar becá beci íngila military ye ar íngila Rengun modé íngila ham ókkol, íngila ziín néki cócodúri ókkol ziín asé, iínoré beca diyar age zingila accíl, kintu tin barat gorí dui barat homa félaiye. Ar íngila ehón manúic ókkolóttur íngila taráttun íngila lal kard no tákile, ar íngila beca diyar íngila taráttun íngila hána fina loiyóre, ar íngila gór duar bára diya loiyóre, táka loiyóre, becá beci military torfóttu komzur gorí félaiye. Ar becá beci íngila Rengun modé manúic ókkol ehón becá beci mojbur ói giyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar yar baade ziín néki íngila military dua ar íngila ziín néki ehón cáng uggwá koum ziín néki Bormár modé uiththé, ítarar torfóttun military le hámla goríbollá beca diyar íngila ítarar torfóttun larái gorér hoódde yiánor yó din bodin zana giyé. Ar íngila foñte foñte ziín néki military supporter ókkol asé, iínoré cíyangor torfóttun dóri dóri loizar gór hoódde yiánor yó zana giyé. Ar íngila military torfóttun íngila beca diyar Min Aung Hlaing hoódde íba Thailandor Prime Minister ore zaiyóre íngila beca beci íba loiyóre táikke hoódde yiáno zana giyé. Ar íngila íbaré Thailandor modé aró mata zodi íngila lopa dói tákile yó Thailandor Prime Minister torfóttun íngila Bormár Min Aung Hlaing ore ICC modé gosái diya foribó búli hoiyóre íbaré dorhás goijjé dé yiánor yó zana giyé. Zibá Tambadou asé íngila, zibá néki íngila Jarmanor zibá néki Tambadou íngila ICC modé há táke dé íbar torfóttun Bormár Min Aung Hlaing hoódde íba president zibá asé, íba Rohingyar íngila zibá néki íngila kes aya manúic, íbar íngila, íbaré íngila dóriyoré furafur sáza dibollá búliyoré íbar torfóttun íngila ICC modé beca diyar íngila ziín néki íngila kes ókkol bainné dé asé, íbaré joldittú joldi íngila dóriyoré furafur ham gorí zaibollá búliyoré Thailandor Prime Minister ore zuab diyé dé yiánor yó zana giyé. Ar íngila íba becá beci íngila Cinar modé dó Raciar modé íngila dáibollá búliyoré furafur Bormár Min Aung Hlaing hoódde íba íngila kucíc gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar íngila ziín néki NUG dua PDF or torfóttun becá beci íngila Bormár military re hámla gorónor zoriya, din bodin íngila military moronor zoriya, íngila kissú Bormá ziín koum ziín asé, iíne military hamor modé nogólibollá búliyoré furafur kucíc gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar íngila ziín néki NUG torfóttun aziya foijjonto íngila Bormár military ókkolóre íngila 165 zon foijjonto military re duniyattún íngila jahannamor modé foóñsai diyé hoódde yiánor yó zana. zanaigiyé. Ar ziín niki engilla NUG torfóttun furafuri engilla Bormar rajdánor modé hókumot gorí faribólla bóliyoré NUG torfóttun becá-becí kucíc gorér. Ar ziín niki engilla NUG r zibá president Duwa Lashi asé, ibár torfóttun engilla duniya loiyóre engilla Japanor loiyóre, Amerika loiyóre engilla taaluk bála goríyoré, ar engilla Bormar modé wafes democracy aái boni faribólla bóliyoré ítarar dormiyanor modé kucíc gorér hoódde yíanor yó zanaigiyé. Ar engilla becá-becí tarár dormiyanor modé decóre engilla torki goríbou, ar engilla hókumotoré NUG torfóttu hókumot goríbou, ar engilla PDF uddúa ar engilla NUG loiyóre miliyóre Bormar hókumotoré kessú thaimor modé Arkanor bútore yó engilla gólibolla ar ítararé thaim nodibóu. Ar engilla ziín niki Arkanor, Bormar rajdánor modé yó, Rengunor modé yó engilla military torfóttu hókumot gorí nofaribólla bóliyoré engilla NUG dua PDF e beca diyér Amerikanor president Donald Trump loiyóre engilla din bodin kucíc goríyoré miting ókkol engilla tará totaluk goríyoré engilla Jarmanor, Pakistanor, Japanor ziín asé iín loiyóre yó furafur engilla tará dormiyanor modé kucíc gorédde yíanor yó dahá giyé. Ar engilla ziín niki engilla tará Rohingya koum hoóde ibáre tará nize baze thair enta noboner, ar engilla thair enta noder, nizor hók lefélaiyé dé yíanolla bóliyoré yó beca diyar engilla NUG torfóttu yó furafuri engilla taráre beca diyar engilla tarár nizor hók uddúa right uddúa nodibólla bóliyoré furafur kucíc gorédde yíanor yó zanaigiyé. Ar engilla tará becá-becí engilla ziín niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim uddúa ar engilla ziín niki Saudi Arabor Salman bin Abdul Aziz ibár torfóttun engilla tarár dormiyanor modé Rohingyar mosolaré hál goríbolla bóliyoré Anwar Ibrahim Saudi Arabor modé sófor goríbor asé bóli hoiyóre íbar ziín niki midiya ókkol asé iínor modé leikké dé iínttu zanaigiyé. Ar engilla ziín niki Rohingya koumor fisali engilla táa foribóu, duniyar modé Rohingya koum hoóde ibáre Bormar hókumote genocide goijjé, ar engilla mari félaiyé, gór duar zalai diyé, yíanor modé din bodin Rohingyar babote mosola yíanoré tuáñrattu miliyóre ham ókkol gorí zaa foribóu, ar engilla Rohingyare din bodin engilla modot gorá foribóu, ar hána fina loiyóre ar engilla becá-becí toblik faddi duniya agagurar modé Rohingya refugee ókkol asé dé ítaráre furafur modot gorí zaa foribóu bóli hoiyóre Anwar Ibrahim zibá asé Malaysiar Prime Minister, ibáye engilla Saudi Arabor baccáre dorhás goijjé dé yíanor yó zanaigiyé. Ar yar bade zibá niki engilla Raciar zibá niki engilla embassy asé, engilla zibá niki Indonesiar modé íbar ziín niki engilla embassy ókkol asé dé asé, ítará miliyóre ar engilla zibá niki Prime Minister zibá Pakistanor Prime Minister loiyóre ar engilla mocuwara goijjé, ar engilla mocuwara goríyoré tarár dormiyanor modé engilla hátiyar bica kina goríbolla bóliyoré ar engilla airplane ziín niki asé, strike ziín asé, iínoré beca diyar tará beca kina goríbolla bóliyoré Japan loiyóre ar engilla zibá Raciar Prime Minister asé, ibár ziín niki engilla Indonesiat embassy ókkol asé dé ítará loiyóre bála engilla relation bála goríyoré ar engilla hátiyar bica kina goríbolla bóliyoré tarár dormiyanor modé kucíc gorédde yíanor yó zanaigiyé. Zibá niki engilla ar uggúa South Africar zibá niki engilla Ibrahim zibá Rohingyar zibá niki engilla abas tulíyoré ar engilla Rohingya kemor modé engilla beca diyar engilla uggúa visit goríbou, éçe bútore ziín niki youth ókkol, student ókkol, mastor ókkol asé, ítará loiyóre refugee kemor modé meet óibou dé yíanor yó zanaigiyé. Ar engilla íbar torfóttun hál hál iyótore ar engilla íbaré public e engilla support goríyoré beca diyar íba uggúa Rohingyar babote hotábattára din bodin engilla dinottú din íbaye Rohingyar baade hotá hoiyé dé yíanor modé fura Rohingya koume íbaré becá-becí cúkuriya goijjé dé yíano zanaigiyé. Ar zibá niki engilla Turkir president zibá asé, ibár torfóttu Bangladecór modé refugee kemor modé ziín niki hána fina toflik far, ar engilla ziín niki education sector or modé becá-becí modot goríbolla bóliyoré Turkir hókumotor torfóttun engilla Bangladecór ziín niki engilla education sector or modé ziíne niki refugee kemor modé ham gorédde asé, iínoré toitta modot goríbolla bóliyoré beca diya engilla WFP r to NGO ókkoloré modot gorí zaibou dé yíanoré yó íbar torfóttu wada nama ekkán diyé dé yó asé. Ar yar bade ziín niki engilla kemor bútore bútore ziín niki dhaháit ókkol íngila din bodin ar beca beci íngila kemor bútore maa bóinaindor hálot din bodin hóraf ói giyé goi. Ar kiyólla hoilé ehón ek zagattú ar ek zagar modé zaite beca beci mockil ói giyé goi. Yiánolla bóli kemottu kessú zedún niki oganaizécon asé de asé, ítarar dormiyanor modé beca de ar íngila Ruáingar fuain ókkol, mujahid ókkol banaibólla bóliyoré íngila sairgúa guruf asé de ítarar dormiyanor modé beca beci íngila tará tréning ókkol dibolla, Arkanor bútore gólaibolla bóliyoré íngila kemor bútore kessú Ruáingar mujahid ókkole din bodin kucíc gorédde yiánoré yó zanai giyé. Ar ítarar torfóttu ze parthi óibo Ruáingar koumor nizor baze Arkanor bútore ham gorí faribólla bóliyoré beca beci kucíc gorédde yiánoré yó zanai giyé. Ar íngila ziín niki íngila kemor bútore ar íngila kúm hórafi, ar íngila maramari, ar íngila zuwa kéla, iínoré bondó goríbolla bóliyoré añárar zibá niki íngila uggúa ekthibis hoilé hoó, lidar hoilé hoó, koumor báiyaindóre ettefakor sáte milai de de íngila Ruáinga maa bóinainde, moloi alem ókkol loi, dhoóñr dhoóñr íngila zimmadar ókkol loi.